Chris yn ôl i chi, dyn ni'n ôl i gegin efo Dan i orffan efo'r sbarions dolyg yna. Sbarions, ie. So bach, beth ni'n defnyddio tro yma yw'r salmon. Okay? Gallwch chi defnyddio haddock neu ta beth o tap o bysgod sydd â chi i wneud ar y seit yma. Ond beth ni'n paratoi yw kedgeree. Okay? So pryd fach Indiaidd, lot yn bita fel breakfast, falle brunch, neu gall rai yn gael wedyn fel cino ysgafn. Okay? So wynon sy'n garlleg yn gynta wedi chwysu bant yn y ffrimpan gyda bach o olew o lewydd. Okay, a byddwn ni'n adio nawr ein spices ni. So bys da fi fan hyn ar bach o hadau cumin. Cwpl o rai mewn, ni'n ffrio yn o bant. Newch chi'n dechrau popio tra bod nhw'n barod i fynd. A wedyn... sydd yn iawn, nid? Ydy hwn yn rhywbeth, ti'n modd, yr eseit yma'n rhywbeth sydd wedi dod, ti'n modd, i Bryden ar ôl y cyfnod yn yr India felly, ti'n gwybod? Odi, mae'n rhywbeth sydd wedi cyrraedd yma? Mae wedi bod am blynydde nawr, ond yn reiddiol na siwdrathau draw. Drwy'r gyfnod draw. Mae'na, so bys da ni bach o cumin. Powdr cumin hefyd. Okay. A mae hyn fath o beth o fi rywun efo yn y cwpwr yn barod. Spices da chi, okay. Beth ni'n paratoi yw curry mewn ffordd, ond curry eitha sych, okay. So bach o paprika, defnyddio ni'n yr eseit eisoes. Bach o garam masala. Garam masala, mae blend o spices yw hwnna, so mae lot yma da chi cumin, coriander, di mynd yn blanc. Mae cyfuniad o 4 spice gwahanol yn da hwnna, okay. A mynd i fynd i'ch ysgwyd hwnna'n bwyty. Ti'n gwybod pan ti'n brynu spices, mae lot o'n ni fi'n siŵr, ti'n gwybod, meddwl am gliro'r cwbwrdd, ti'n gwybod, amser nadolig, yfe? Pa mor hir ddyle ti gadw spices sych? Ti a blwyddyn yn gweud ar y pecyn. Pidwch e defnyddio... Os ydych mewn, ti'n gwybod, potel a top yn dyn neu rhywbeth, yfe? Dim ond bod y potel, maen nhw'n cadw am ti a blwyddyn. Mae dyddiad oedd nhw, ar ôl y dyddiad nhw, maen nhw'n dechrau colli blas nhw, a byddwn ni ddim yn bita nhw ar ôl ni. Ti a llwyd o ffibro tomato. Os mae rhywun yn, nid dwi'n sydd yn ei cadw. Dim ond i'n nhw'n aml. Mae nhw'n cwpwr yn barod i fynd os dwi angen, de. Bach o spinach fresh, oce. A beth ni'n adnod nawr. Gwywaith a sydyn i tybiodd yn y gres. Tyma bach o pys, so sraid achus, dim rhaid wedyn mewn. Rai ar ôl y fi, mae'n gweithio'n da iawn ar y seit yma. Bach o salmon nawr, oce. Ni ddim jyst mynd i rhwygo, ond ni ddim yn moyn troi fe'n darnau bach. Jyst rhwygo darnau mewn. A ti'n gweud ti ddefnyddio unrhyw fath o pysgod? Mae hwnna na wedi mygu? Wedi mygu. Os ti'n defnyddio pysgod... Yn traddodiadol, pysgod sydd wedi mygu sy'n mynd mewn i'r reseit yma. Gallwch chi defnyddio rhywbeth o haddock, mackerel, gallwch chi defnyddio hwnna, neu'r eog yma. Ond gallwch chi defnyddio pysgod sydd ddim wedi mygu, os nad ydych chi'n licio fe. Dwi ddim yn ei effeithio reseit, ond jyst newid y blas ychydig. Gwyn i ysgwyd o'n y bwyty. Yn gweithio yn piwrau tomato ni mewn. Jyst mae'n cynnysu'r salmon yma trwyddo. O, hwnna'n edrych yn neis nawr, dwi a wedyn twtch fach o hifen, dim lot. Mae'n jyst mynd i weid, mae hwnna'n eitha iach. Jyst mae'n neud e bach mwy llac. Mae'n jyst denu'r spices a i wneud o bach mwy glib. Mae'n tawhau yn gloi. Ti'n gwneud gormod i fan o'r chwaith? Na, dim lot. Chi ddim yn moyn lot. Chi ddim yn moyn i fewn ffed bod yn cyrru iawn lot o stwtch. Ond beth mi'n ddigwydd nawr, ni'n mynd i adio'r reis yn mynd i... O i fewn efo fo? Gan jyst ofyn i ti, ti'n gwybod, gyda di nawr dechrau'r flwyddyn, pawb yn trio colli bach o bwysau, fe, ti'n gwybod? Ella ti ddefnyddio iogwrt yn lle hifen, so ti'n gwybod? Gallwch chi ddefnyddio iogwrt yn iawn, dim rhaid. I fi'n bersonol, yn cadw'n pot neu gyfer blwyddyn nesaf, fi'n mynd bod yn santa da iawn rhywun nesaf. Sa'ch chi'n deud iogwrt, sef fath o iogwrt sa'ch chi'n eisiau prynu? Iogwrt naturiol, neu gallwch chi ddefnyddio y Greek style iogwrt yma, ond rhywbeth plaen, byddwch chi'n dod i stwff o blas yna fe. Llwyed o reis nawr, reis basmati sydd fi fan hyn, sydd wedi berwi bach o turmeric yn y dŵr, yn gael stwff y space melyn. Da ni hwnna ti gilydd, mae'n bwysig iawn. Mae reis na wedi coginio nawr? Wedi coginio, gan fod y reis yn o'r, mae'n bwysig iawn bod y reis yn ferw cyn bod chi'n bita fe. Yn gallu achosi salwch, byddwch chi'n sicr fod wedi twymo trwyddo yn gafon gwbl cyn bod chi'n i bita fe. Felly mae'n iawn ail dwmo reis? Achos ni wedi meddwl bod reis yn mynd rhywbeth o rhywun i fod i ail dwmo? Gallwch chi berwi'r reis a o'i rifau yn sydyn o dan dŵr o'r, a wedyn dylech chi mewn yn yr oer gall dros nos, a pidwch y bita fe wedyn ar ôl 24 awr. Ond mae'n bwysig iawn, gallwch chi fod yn sal os gallwch chi wneud e. A mae eisiau gwneud siŵr bod yna'n ferw, ti'n gweud, ie? Ferw, dros 75 gradd i fod yn sicr, ond dim ond yn berwi yn y ffrimpan, chi'n gwybod bod yn iawn i fita. Bach o coriander fresh, den i cwbl at y gilydd. Pa mor boblogaidd mae rhywbeth fel un yn y tŷ bita ti de, ti'n mwyn gwesti? Mae'n boblogaidd iawn, mae lot o bobl yn trial achos maen nhw byth wedi gael ar y blaen. A mae lot yn gweud maen nhw wedi gael am yr ail tro wedyn. Ond mae'n ryseit poblogaidd iawn. Dod i hwn yn bowlen. Den i wedi gilydd. O, neis. Ach yn kedgeree ni. Lle'n credu ar ôl yr holl fita ni wedi gwneud dros Nadolig, mae ni tro a bobl gallu ffordd yn barod. Ac edrych ymlaen i ddefnyddio. Yn edrych ymlaen. So, kedgeree.
bach ragor o'r salmon, cadwch salmon o'r ar ôl sy'n peth da chi. So yna bryd bach neis, amser cyn o hefyd cyfio, beth sy'n rhaid i gael amser Ie, brecwast. ie. Lan i chi, fel chi'n mynd fe. Bach o salmon ar y top. Wedyn, yn traddodiadol, o'i wedi berwi. I fynd gyda fe. Pam munud ta? Just traddodiadol. Pwy dyn ni ddadla, ie. Iesus, cadw fe ar ei ben. Hwna'n dwym. A mae hwnna tyn bach yn feddal o fan Mae'n hyn. bach, lan i chi, fel chi'n mynd fe. Fi lycan, fe'n nhw'n ditha feddal. Mae'n bach o coriander ar ei top. Lyfli. Diolch yn fawr iawn. Eita. Mae hwnna'n edrych yn neis iawn, ydw So gyda ni gael blas. Come on, ten. Ti'n efo draw. Ie, diolch yn fawr iawn. Reisa. Come on, ten. Fi di o'n sydyn iawn, oce? Yn o'r reis. Waw, waw. O, mae hwnna'n lyflu hefyd. Hwna'n lyflu.